Laga nos ta hopi duidelijk si ku e intenshon na e momento aki nan ta pa dunadónan di trabou i nos a haña un bon koperashon di dunadónan di trabou. Te na e momento aki nos meta ta dirigí ariba legalisashon di hendenan ku ta den nos pais na e momento akinan. Dus no ta intenshon awor ke pa nos bini ku gruponan grandi di hende di pafó, nos ta bai temporisá. Dus temporalmente nos ta bai baha e Dunamentu di vergunning na persona ku ta bini di afó na e momentu akinan pa nos por laga esnan ku ta na e pais na e momentu akinan drenta den e merkado laboral. Esaki tin komo benefisio ku e hendenan akinan ta bai kumpli ku e reglanan, logikamente, e leinan di nos pais. Nan ta bai paga e primanan ku mester wòrdu pagá i kontribuí den sierto sentido na e benefisio di e pais. Dus huntu nos ke traha pa progreso di e pais akinan i nos ta spera di por konta riba e koperashon di tur dunadó di trabou ku tin mester di trahadó pasobra nos ta tende esei hopi pa bo hasi uso di e posibilidat ku wòrdu brinda na bo na e momento aki. Dus un persona ku ta na e pais na e momento akinan el a bini promé ku promé di yüli e aña aki. Dus niun hende ku bin awor akinan por bin bisa bo sa kiko mi por kore drenta merkado laboral. No, un hende ku ta tei kaba por apliká pa drenta nos merkado.